Hallelujah. Amen. Lalpa ka fak che. Vawisun hun chena i hmangaina zarhai kan zo a. Amen. Ṭha hun lo um hai i pek a. Damna le hriselna hai Lalpa nangma thu ba kan lo ngai. Sevi. Amen. Vawituk tula kan unau iemani zatin nangma thuthlung zawma Lalpa nangman min chuktir anga suol ngaidamna baptisma ei chang dinga program kan hei siem hai hin kan program a bula inthoka tawp chenin Lalpa nangman mi ṭhuoi la. Heta kan pastor ngei khawm nangman i lo hmang ta hlak angin Lalpa vawisun ni hin nangman hmang thar lawk a. An changtuhai khawm Lalpa, mati keia i thuthlung ta ding le Lalpa nangma ta dinga ringum taka kalhai pe la. Huoisenna thlaraua Lalpa nangman inthum ka hlak sevi. Vawisun huna ke khawmhai khawm kan ring Lalpa nangman a tharin mal mi sawm thar lawk la. Hieng anga thaw zawm nawk pei thei dingin kan lungril kan ngaituonahai le Lalpa mihai lungrila sin thaw a. Lalpa hi thuthlung program kan hmang hi bang nawk pei thei dingin Lalpa nangman mal mi sawm sevi. I lung chu i ropui. hmang ding thuthlung, Lalpa thuthlung, tuia le thlarau ei pieng naw chun Pathien ram lut thei naw ding ni a lo ti ang bawkin, hrietpuitu dinga hung khawmhai po po in reng Lalpa Isu Krista hmingin chibai kan buk cheu a. Chun vawisun nia chang dinghai bik takin unauhai khawm, vawisun nia Pathien thu hrilna tawitea uluk taka lo ngaithla dingin kan fiel cheu a. Le Pathien thu tiem lo ngaithla nghal ei tih. Thilthawhai bung 2, chang 38-na hung tiem ka tih. Chun Peter chun an kuomah, in suolhai ngaidamna dingin sim unla, Isu Krista hmingin baptisma chang seng ro, chuongchun Thlarau Thienghlim pek hi hmung in tih. Lalpan thu mal mi sawm pek raw se. Thlarau Thienghlim pek hmung in tih ti ni. A bik takin mihriem einihai, Eden huona inthoka sandamna chang zo ta lo ding, Lalpa Isu Krista lungsietna zarin, a hmangaina Calvary Cross-a mi sawr kang pekin, vawisunin nang le kei ta ding lampui ṭha taka lam buotsai pek a. Hieng lai thu ei hmu angin, Pentecost Day nia kohran a hung ṭan ti ei pawm seng a, kohran dang dang khawmin. Amiruokchu lai chun Pentecost Day nia kohranin a thaw dan practice lo tam tak ei um a. Chu lai chun eini Pentecost a bik takin Oneness Apostolic kohranhai hin a bik takin ei pawmin ei fepui a. Chu lai chun vawisun nia Eden huona suol tlatu hmasa Adam le Evi leia suol lo tlutuhai khan mani le mani insandam thei ta lo ding vawisunin nang le kei lungsietna, Pathien lungsietna zar chau lampui mi hung siem pek a. John bung 3 chang 5 ei hmu ei nawk chun Nikodema piengthar dan chungchang ei hmu a. Chutaka chun Pharisai mi lekha thiem tak el, vai a khawm kan ka hril ta a. Chu laia kan lak dawk nuom chu, inchunga tieng pang khawm lekha inthiem, thiem tak el ni sien khawm, a piengthar ding kha a hriet ṭhak naw a. Isu Krista khawvel hung leng lai khan, nang Rabbi inchuktirtu i nih, a ti a, a va pan a. Chutaka chun a hril chu iem ei ti chun, i pieng nawn ding a nih, i piengthar ding a nih, born again ti, i pieng nawn ding. Kei tar hnung ka ni hnungin tinam piengin, ka nu phing sunga lutin pieng nawn ka ta, a ti a, mak ka ti em em a. Chu laia dawn chu mi tu khawm tuia le thlaraua an baptisma chang dinghai hi chang hman lo mi tam tak a thin um ta laiin, vawisunin nangni ngei chu hi lai hmunin Lalpa Isu Krista hmingin in suolhai po po, Edena inthoka in suol lo ni ta, nu phing sunga inthoka suola lo pai ta cheu kha, vawisun ni hin hi lai hmunin Lalpa Isu Krista hmingin ei hang phum ding hi a ropuiin ka hriet. Chuleiin chun Thlarau Thienghlim tiem pek hmung in ti lei khan, a chang dinghai khawm ti tak zet zeta in ṭawngṭai a, Lalpa in hnai a, Lalpa in ngai chun Lalpa Thlarau Thienghlim in dawng dingin ti hi vawisun nin thu thar inla ka va nuom ngei de. Leiin ni dang lai chun baptisma chang khawm, tulai hnuna hin le ni dang lai an tekhin chun a lo an ta dal thei, amiruokchu vawisun nin ti tak zet zeta Lalpa Isu Krista lo vawisun nin baptisma hin Lalpa a ei lo inthuom thei, vawisun ni hin ei uluk nawk zuol a poimaw ngei de. Ei senior pastor a hril laka uluk taka baptisma chang hi inhmaw ta lo, a hming mei meia thaw hi a poiin ka hriet a ti a, a poimaw khawpin ka hriet. Chuleiin chun chawimawi thar nawk ei ta hi thuthlung ropui taka vawisun nin Lalpa ni pek, mi tu khawm tuia le thlarau an pieng naw chun Pathien ram lut thei naw ni hai lo ti si leiin, vawisun ni hin eini suola pai tahai hi Lalpa Isu Krista hmingin a chang dinghai khawma uluk taka ei lo ngai nga kan dit chu, ni danga suol lo thaw tel thei sunghai po po chu sima, Lalpa Isu Krista inṭawmna baptisma ei lo chang hi inṭawmpuina ti vawisun ni thar inla ka va nuom ngei de. Chuleiin chun Thlarau Thienghlim tiem pek hmung an ti a lo ti angin, Thlarau Thienghlim in beisei a, Lalpa tieng in ka thlasun Lalpan a Thlarau in sung si pat cheu a, thilthawtheina khawm in dawng ding ti vawisun ni hi thar inla ka va nuom ngei de. Chuleiin chun ka lo ngaituo vawizan khawm a ropui hle a nih. Hieng ang hripui kara mi tam takin chang nuomhai sin khawm a thi tam tak an um lai. Aw, pakhat kan sir em em el hieng lai hmuna Churachandpur-a hin a lo thi in hma deuin ka hriet a. Ei unaunu, Phaikawta Bawinu, a pa hi MLA a lo ni thalak minister, khulai Tuibuong petrol pump tlang lai khun an um a. Chu chu Pathien thu kan ho hlim, kan ho hlim laka hung pha pha le. Lalpa Isu Krista hmingin baptisma ka chang nuom a nih ti a. A chang nuom kha, a naunu hril khan a thi zui nghal ta a. A poi lian kher kha pa kha, aw, a poi ngei daw. Hang inbaptisma inla chu ka va nuom ti ka ti a. Chuleiin chun mi tam tak chuong lai Pentecost ei ni khan Thlarau Thienghlim hung tlung ta a. Mi tam tak Thlarau Thienghlim an hung chang ta a, an thawk an mak. Thil mak tam tak suol a ni zie dam an hriet chieng ta a. Vawisun nia chang dinghai khawm Thlarau Thienghlim khawm in lo dawng tel thei maw. Suol ni zie an hriet ta, suol ngaidam a ni thei ding khan. Thil mak tak el chu Peter-in iem a ti a, sim inla Lalpa Isu Krista hmingin baptisma chang seng ro tiin thu a pek ta. Chuleiin chun kha Pentecost ei ni khan mi 3000 kha Lal kohrana bel sai um a nih ti ei hmu, Lalpan ropuina chang raw se. Vawisun ni hieng lai hmuna a bik taka ei unau chang dinghai khawm, ei nauhai tuhai khawm Lalpa Isu Krista ngaina tak tak, Thlarau Thienghlim beiseina pum vawisun ni hin in taksa damnawnahai, in thlarau chaunahai po po Lalpa Isu Krista hmingin damna chang in ti vawisun ni hin ka ring tlat a nih. Lalpan ropuina chang raw se. Baptisma chang leia mi dam tam tak an chang, an um ta ti hi ka hriet chieng, kei ka tawng ta ngeiin kan hriet a. Shillong-a ka um lai khan, biel vei khat ka fang khan, a mak khawp el, thlarau revival eng chen a, ṭawng hriet naw, hlapui hla teng rem khan, ralkhinga lo um, Hindu mak tak el khan, kha Thlarau Thienghlim kan dawng, revival kan dawng, kan lam mup mup lai khan, ama khan naute kha lo chang tlat ta a, a mak khawp el. Biekin khawm pan ṭang ṭang a, ni danga biekin khawm en ngai lo pa khan biekin hung pan ta, chu pa chun iem a ti. E khai, keimain iem a um a nih. A ti a, inkhawm kan ṭin khan, Pastor, lungsiet takin kei hi sakhuo nei khawm ka ni naw a, Hindu pi ka ni a. Lungsiet takin mi ṭawngṭai ta, ti a ṭawngṭaina beisei khan a hung tlu ta, chu tar chu kum 87 mi ni. Asthma nei ni. Awmna nei mi ni leiin. Ni danga Shillong ram chu dei em em el tui khan. Inkhawm kan hang ṭin chun hriet ka da, Lalpa Isu Krista hmingin hriekna rawngbawlna kan nei a. Aw, Kristien-a ka hung zawm ding a ni ta, oneness-in ka um ding a nih. Zinga baptisma min changtir i tih, dar 1 char baptisma ka chang ding a ta suna. A dei ang dei zie sa in them khawmin ei thin el. Chu lai chun, aw, Lalpa lungsiet takin kan changtir sungin hi tui hi mi suklum pek la, ka unaupa hi maw, awmna asthma neina kan baptisma kan changtir chun thi pal a ti kan lau khawp el a. A dei taluo lei khan. Amiruokchu Lalpa thilthawtheina hung lang a. Baptisma khur. Tuivadung kan hang pan thlak chun mi pasari lai kan nih. Pasari lai an chang ding khan nau pasari kan hlan a. Baptisma pasari an chang ta a. Chutaka chun chu pa chu to a hmasa taka hung ta a. Dar 1 char ama chu kan changtir un chu. Lalpan ropuina chang raw se. Chutaka thilthawtheina mak tak hung lang chu. Lalpan a van tukver a hung a, Zion tukin malsawmna a hung vur ta kha pa kha. Baptisma kan hang changtir zo char kan hang tho khan. Asthma awmna nei po po kha Lalpa Isu hmingin damna lo chang an chu, Lalpan ropuina chang raw se. Vawisun hin unau dit tak hai. Ei nauhai vawisun nia chang dinghai khawm. Ring a tak taka ei ngai baptisma in ṭawm chun. Taksa natna lo neihai po po kha Lalpa Isu Krista hmingin damna in chang ding ti hi vawisun hin ka puong ngam a nih. Chuleiin chun Thlarau Thienghlim khawmin beisei khawmin hi lai hmun Lalpa Isu Krista hmingin in chi, baptisma in chang ruol khawmin Thlarau baptisma khawmin dawng thei ti hi beiseiin vawisun hin ring tak tak le Lalpa thuthlung vawisun hin Lalpa hi lai hmun mi chawimawi pek sien la ti hi ka va nuom ngei de. Chu ding chun vawisun hin inbuotsai thar nawk ei tiu ti kha ka lang hril sa sien la. Chuleiin chun van mi an chik theina ding vawisun hin Lalpa Isu Krista a thi a, phumin a um a. Chu ang char chun vawisun ni eini khawm Lalpa Isu Krista ei ṭawmpui dingin hi lai hmun baptisma ei lo chang ve a lo ngai ta chu. Lalpan ropuina chang raw se. Chuleiin chun vawisun ni unau dit tak hai a bik takin a chang dinghai khawm ni hai sien la. Hi thuthlung hi a chang tahai khawm ni inla. Awi, sersun takin, ursun takin thuthlung hi chawimawi pei thei vawisun ni Lalpan nang le kei kuta um ti hriet pei dingin vawisun ni hin inbuotsai thar nawk ei tiu a. Hi hre nawhai inhriettir thar nawk ei tiu a. Chuleiin chun a hming mei mei ti hai mi tam takin lo ti hai sien khawm eini chun van ei lut theina ding chun tuia le Thlarauva inpieng ngai a ti tlat leiin, chuleiin chun vawisun hin tui le Thlarauva ei pieng naw chun Pathien ram ei lut thei naw a ni ti kha zing pumin Lalpan thu ei suklang ei chan sak a mal mi sawm pek raw se. Le a thei ding hi lai hmuna upahai le kohran committee hai le thei thei nuhai khawm ni inla, Lalpa thilthawtheina hung lang a, a damnawhai ta dingin hi tui a pe thlengin Lalpa thilthawtheina mak tak hung lang a, damna lo chang thei ding hi tui lamna lo neina ṭha na te, thei thei nang ti ta ngai ti le. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Oh, Lalpa Isu Krista. Oh, Lalpa Isu, hi tui fe. Hallelujah, amen. Lalpa, hi tui fe thleng nangma. I ropuina Lalpa nangma. dam ngai ta ding a dam. Hallelujah, amen, hallelujah, amen, Lalpa. Ka unauhai Lalpa. Taksa tieng sawm Lalpa, thlarau baptisma. Lalpa, chawimawi thar. Mihriem ni naw ti khawm Lalpa, thaw thei kan ni e, Lalpa. I ropui Lalpa, hung lang thar. Hallelujah, amen. Lalpa, i ropui. Oh, mi tu khawm tuia le thlarau pieng naw chun Pathien ram hmu thei naw ni hai. Oh, ka ram hmu thei naw Lalpa, i lo ti ang khan vawisun ni. Mi tu le thlarau Lalpa kan hmu Pathien ram. Oh, nangin Lalpa hi chin nangma nang sawm pek. Hallelujah, amen, Lalpa. Ka unauhai. Hallelujah, amen, Lalpa Isu taksa ra naw na. Lalpa beisei a ta dinga Lalpa thlarau lo tak ta ni thei. Oh, i tui fe thar i ropui lam kong si na kan. Oh, amen, amen. Amen, amen, amen. Hallelujah, amen. Oh, hallelujah. Amen, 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 amen. Nangin i thuthlung hi rawn chawimawi zel ang che. Amen, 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 amen. Hallelujah. Hallelujah, amen. Amen, amen. Hallelujah. Lalpa ropui lam kong. Hey, hallelujah, amen, Lalpa hi tui fe thar. Hallelujah, amen, Lalpa. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Hallelujah, amen, Lalpa. Vawisun ni Lalpa nangma. I thilthawtheina Lalpa. Nangma Lalpa Isu. Oh, sima nangma Lalpa. Kan lungril kan ngai Lalpa. Hi thuthlung ropui Lalpa nangma nang chawimawi pei. Hi thuthlung hi Lalpa Isu nangma. Oh, hung dawng sang pei thar. Nuai thar. Vawisun fe khawm Lalpa. Kan fe na khut ki fe na Lalpa. Ropuina ta ni sien la, i malsawm a thar. I sandamtu Lalpa Isu. Hallelujah, amen, hallelujah. Hey. Hey, hallelujah, amen, hallelujah, amen. Lalpa Isu. Lalpa, Lalpa, Lalpa. Oh, hallelujah, amen, amen. Chawimawina le thiltitheina zawng zawng te. Chatuanin, chatuanin a ta a nih. Hallelujah, amen, hallelujah, amen. Hey, amen, amen. Hallelujah, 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 amen. Hallelujah. Oh, hallelujah. Amen, amen. Amen, amen. Hallelujah. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Oh, kan kan kan. Harin i tho tawh ang le. Hallelujah. Zion fate u, harin tho ru, Zion-a ral an lian e. Harin i tho tawh mei ang u le. Hallelujah. Amen, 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 amen. Hey, hallelujah, hallelujah. Zan hi a ral lek lek tah a, khua a var dawn ta. Thima thil ti te chu pei u la ngi. A u eng khua min min thuam tawh zawk mei ang u. Hallelujah, amen, amen. Chawimawina zawng zawng chatuanin a ta a nih. Hallelujah, Beram No a chu. Chawimawi ru, chawimawi ru. Hey. Amen, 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 amen. Hosanna, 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 Hosanna. Hey ho, hallelujah, amen, hallelujah. Amen, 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 amen. Hming zawng zawnga chungnung ber chu fak ru, chawimawi ro u, chawimawina zawng zawng te pe u la, Lal ber chu khumtir ro u. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Amen, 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 amen. Hosanna, Hosanna, amen. Chungnung ber chu chawimawi ro u a. Hey, hallelujah. Lal Immanuel chu chawimawi ro u a. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Zanlai Lalpa i ropuina puong nuom leiin i kuoma lawmthu kan hang hril thar che a. Nangin Lalpa thuthlunga chun nauhai nangman mi ensan ngai naw a. Chu thuthlunga chun Lalpa Isu vawisun ni chenin Lalpa, i nauhai malsawma i mi lo vur leiin lawmthu kan hang hril thar che a nih. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Lalpa, kan unauhai nangma hnung zui dingin Lalpa, iemani zat Lalpa vawisun hi an ta. Hallelujah, amen. Lalpa, suolhai fe san nangma hnung zui dingin nangin buotsai thar a nih. Kha ka unauhai chung khan Lalpa nangman i zangai nangman hang langtir thar nawk la. Hmangaina Lalpa lo kuongkuo thar nawk la. Lalpa, khawvel suol le, aw Lalpa, buoi tak khan Lalpa nangma hnung zui thei dingin Lalpa i Thlarauin sukhrat thar nawk dingin lungsietna kan hang pek thar a nih. Hallelujah, hallelujah, amen. Nangin Lalpa ṭhuoi thar. Aw, an dam lai Lalpa slang hma ka ta nangma hnung zuitu ṭha tak, i suok ṭha tak a ni thei Lalpa, ka unauhai chung khan i zangaina tharin, i Zionhai Lalpa, an thawkin Lalpa nangman malsawm hang ni kun kan ni thar nawk a nih. Vawisun ni Lalpa Isu kan fe khawm ni, Lalpa kan chawimawi zo naw che a, kan inpak zo naw che a, nisienlakhawm Lalpa kan thei tawka Lalpa inpakna dam thu kan hang suklang thei kha Lalpa. Dai hmuna Lalpa fe khawmtuhai le hai ta dingin Lalpa Isu malsawma thara mi vurtu lo ni thei ding le, kan nun kawng mi ṭhuoitu lo ni thei dingin Lalpa thuthlunga hin rinum taka Lalpa hma tieng pei khawm sel taka a rinumhai ta dinga Lalpa sukhritu kan ni pei thei dingin i thuthlunga nangma Lalpa hung chawimawi thar lungsietna thar kan hang thar nawk che. Hun kan nei po po kut ropui kan hung hlan thar che, iengkim kan thaw nangma ropuina ni pei dingin mi sandamtu Lalpa Isu, i hming thienghlim lungsietna malsawmna lawmthu pumi kuoma chung chu kan hang che a nih. Amen. Baptisma changhai khawm ro thla, thla la ro.